Aksi koboi pengendara mobil yang menabrak sepeda motor yang tengah parkir viral di media sosial. Insiden tersebut terjadi di Jalan Haji Sarmah, Pondok Aren, Kota Tangerang. Saksi mata di lokasi kejadian turut mengungkapkan bagaimana kronologi aksi koboi jalanan itu. Dalam rekaman video yang viral di media sosial, pengemudi mobil tersebut terlihat menenteng benda yang diduga pistol sembari memaki pemilik motor yang ditabraknya. Dikutip dari Warta Kota, Dimas Anggriawan, 25 tahun, mengatakan bahwa insiden koboi jalanan itu terjadi pada Jumat 24 Desember malam. Saat itu Dimas sedang melayani pembeli yang tengah datang. Tiba-tiba ada mobil Avanza hitam yang menabrak motor pembeli tersebut. Pengendara motor tersebut kemudian berusaha meminta pertanggungjawaban dari pengemudi mobil itu, namun sang pengemudi mobil justru turun dan menghampiri pemilik motor sambil menenteng benda yang diduga merupakan pistol. Pengemudi mobil tersebut juga terus memaki pengendara yang motornya telah ditabrak. Pengemudi mobil itu menantang pemilik motor dan mengacungkan pistol yang ia bawa. Aksi arogansi pengemudi mobil bak koboi jalanan itu pun kemudian viral di media sosial. Kasus tersebut kini tengah ditangani unit reskrim Polsek Pondok Aren. Demikian berita update terkini dan nantikan update berita lainnya hanya di kanal YouTube tribunbanten.com. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share.